Bendecida noche, queridos hermanos, queridos amigos de Radio Natividad. Hoy estamos aquí nuevamente con esta novena a nuestro Señor de la Misericordia. Jesús, aquí estamos para que seas tú el que nos sumerja en el océano de tu misericordia. Y estamos bajo la bendición del Dios de Israel, con la protección del Espíritu Santo y la dirección de la Administradora Virgen María de Jerusalén. El cuadro de Cristo misericordioso es representación iconográfica de la visión que tuvo la beata Faustina Kowalska el 22 de febrero de 1931, en la que Cristo le ordena de ser pintado así como se revela. Tengamos a la mano, tengamos allí en cada uno de nuestros hogares, en nuestra oficina, esa representación de esa imagen de Jesús misericordioso. Y sobre esa imagen damos inicio a este segundo día de la novena a la Divina Misericordia. Iniciamos con mucho amor, con mucha fe, y sabiendo que el Señor en estos momentos va a derramar su divina misericordia sobre todos nosotros en estos 9 días y sobre toda la eternidad. Iniciamos hoy diciendo: Ave María Purísima, sin pecado original concebida, por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Amén. Iniciamos en el segundo día. Hoy, tráeme las almas de los sacerdotes y de los religiosos y sumérgelas en mi insondable misericordia. Ellas me dieron la fuerza para soportar la amarga pasión. Como por canales, por medio de ellos, mi misericordia desciende sobre la humanidad. Misericordiosísimo Jesús, de quien proviene todo bien, aumenta en nosotros la gracia para que realicemos obras de misericordia, de manera que cuanto nos vean alaben al Padre de la misericordia que está en los cielos. La fuente del amor de Dios mora en los corazones limpios, purificados en el océano de la misericordia, luminosos como las estrellas, claros como la aurora. Padre eterno, mira con los ojos de tu misericordia al grupo elegido para tu viña, a los que de tus sacerdotes y a las de tus religiosos, y otórgales la fuerza de tu bendición, y por la predilección del corazón de tu Hijo, en el que están encerrados, concédeles el poder de tu luz para que guíen a otros por la senda de la salvación y así junto a ellos puedan cantar eternamente las alabanzas de tu infinita misericordia. Amén. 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 Y amén. Amén. Iniciamos recitando la coronita a la Divina Misericordia. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria, creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor,
que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos, al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y a muertos. Creo en el Espíritu Santo, en la Santa Iglesia Católica, en la comunión de los santos, en el perdón de los pecados, en la resurrección de la carne y en la vida eterna. Amén. Amén. Falleciste, Jesús, pero el manantial de la vida brotó para las almas y se abrió el océano de tu infinita misericordia para el mundo entero. Oh fuente de vida insondable, misericordia de Dios, envuelve el mundo entero y viértete sobre nosotros. Amén. Amén. Por la salud mundial, por el fin de la pandemia, por todos los enfermos del COVID-19 que murieron, que ya no están con nosotros, por todos los que pudieron salir adelante en esa enfermedad tan terrible, por el Papa Francisco, por todos los obispos, sacerdotes, religiosas y religiosos, seminaristas, por los servidores en todas las parroquias de San Cristóbal, de Venezuela y del mundo entero, por todas las almas benditas, las más olvidadas, por las que están partiendo en estos momentos al encuentro del Señor, para que puedan conseguir el perdón de nuestro Señor y lleguen a Él sanas, libres, limpias, por la paz de Venezuela y del mundo entero, por la defensa de la familia y de la vida, no al aborto y a la eutanasia. Por Radio Natividad, quienes la crearon para que el Señor los inunde en el océano de su misericordia e ilumine en sus nuevos proyectos, por sus trabajadores y servidores. Amén. Amén. Padre eterno, yo te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu muy amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Oh sangre y agua que brotaron del Sagrado Corazón de Jesús como una fuente inagotable de tu misericordia para nosotros, Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Padre eterno, yo te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero.
por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Oh sangre y agua que brotaron del Sagrado Corazón de Jesús, como una fuente inagotable de tu misericordia para nosotros, Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Padre eterno, yo te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu muy amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Oh sangre y agua que brotaron del Sagrado Corazón de Jesús, como una fuente inagotable de tu misericordia para nosotros, Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Padre eterno, yo te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación de nuestros pecados y los del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Oh sangre y agua que brotaron del Sagrado Corazón de Jesús, como una fuente inagotable de tu misericordia para nosotros, Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Padre eterno, yo te ofrezco el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión,
ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Oh sangre y agua que brotaron del Sagrado Corazón de Jesús, como una fuente inagotable de tu misericordia para nosotros, Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten piedad y misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten piedad y misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten piedad y misericordia de nosotros y del mundo entero y líbranos de todo mal. Amén. Amén. Letanías de la Divina Misericordia. Cristo, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, escúchanos. Cristo, óyenos. Dios Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Santa Trinidad, un solo Dios, ten piedad de nosotros. Misericordia Divina, supremo atributo de Dios, confiamos en ti. Misericordia divina, insondable amor del Santificador, confiamos en ti. Misericordia divina, misterio incomprensible de la Santa Trinidad, confiamos en ti. Misericordia divina, expresión del máximo poder de Dios, confiamos en ti. Misericordia divina, en la creación de los espíritus celestiales, confiamos en ti. Misericordia divina, que de la nada nos llamó a la existencia, confiamos en ti. Misericordia divina, que abarca todo el universo, confiamos en ti. Misericordia divina, que nos otorga la vida inmortal, confiamos en ti. Misericordia divina, que nos protege de los castigos merecidos, confiamos en ti. Misericordia divina, que nos rescata de la miseria del pecado, confiamos en ti. Misericordia divina, que nos justifica en la palabra encarnada, confiamos en ti. Misericordia divina, que emana de las llagas de Cristo, confiamos en ti. Misericordia divina, que brota del Sacratísimo Corazón de Jesús, confiamos en ti. Misericordia divina, que nos da a la Santísima Virgen María como Madre de la Misericordia, confiamos en ti. Misericordia divina, en la revelación de los misterios de Dios, confiamos en ti. Misericordia divina, en la institución de la Iglesia Universal, confiamos en ti. Misericordia divina, en la institución de los santos sacramentos, confiamos en ti. Misericordia divina, ante todo en el sacramento del bautismo y la penitencia, confiamos en ti. Misericordia divina, en el sacramento del altar y el sacerdocio, confiamos en ti. Misericordia divina, en llamarnos a la santa fe, confiamos en ti. Misericordia divina, en la conversión de los pecadores, confiamos en ti. Misericordia divina, en la santificación de los justos, confiamos en ti. Misericordia divina, en el perfeccionamiento de los piadosos, confiamos en ti. Misericordia divina, fuente para los enfermos y los que sufren, confiamos en ti. Misericordia divina, consuelo para los corazones angustiados, confiamos en ti. Misericordia divina, esperanza de las almas desesperadas, confiamos en ti. Misericordia divina, que acompaña a todos siempre y en todas partes, confiamos en ti. Misericordia divina, que nos adelanta con gracia,
confiamos en ti. Misericordia divina, paz de los agonizantes, confiamos en ti. Misericordia divina, gozo celestial de las almas salvadas, confiamos en ti. Misericordia divina, frescor y alivio para las almas del purgatorio, confiamos en ti. Misericordia divina, corona de todos los santos, confiamos en ti. Misericordia divina, inagotable fuente de milagros, confiamos en ti. Cordero de Dios, que has mostrado la mayor misericordia en la redención del mundo, en la cruz, perdónanos, Señor. Cordero de Dios, que te ofreces misericordiosamente por nosotros en cada santa misa, escúchanos, Señor. Cordero de Dios, que por la insondable misericordia quita nuestros pecados, ten piedad de nosotros. Dios eterno, cuya misericordia es infinita y en quien los tesoros de compasión son inagotables, míranos bondadosamente y auméntanos tu misericordia, a fin de que en los momentos difíciles no desesperemos ni nos desalentemos, sino con la máxima confianza nos sometamos a tu santa voluntad, que es el amor y la misericordia misma. Amén. Amén. Y nos ponemos bajo la protección de nuestra Reina de la Misericordia, diciendo: Dios te salve, Reina y Madre, Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti llamamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos, y después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre. Oh clemente, oh piadosa, oh dulce Virgen María, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar y gozar las promesas y gracias de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Amén. Oh misericordiosísimo Jesús, tu bondad es infinita y los tesoros de tus gracias son inagotables. Yo confío eternamente en tu misericordia, que supera todas tus obras. Yo me consagro enteramente a ti para vivir bajo los rayos de tu gracia y amor que brotaron de tu santísimo corazón en la cruz. Yo deseo propagar tus misericordias por medio de obras espirituales y corporales de la misericordia, especialmente convirtiendo a los pecadores, consolando a los pobres, afligidos y enfermos, ayudándolos. Pero tú me vas a proteger como tu propiedad y tu gloria, pues yo temo todo de mi debilidad y espero todo de tu misericordia. Que toda la humanidad conozca el abismo incomprensible de tu gran misericordia y ponga toda su esperanza en ella y la alabe por toda la eternidad. Amén, amén, amén y amén. Jesús, yo confío en ti. Jesús, yo confío en ti. Bendita sea tu pureza y eternamente lo sea, pues todo un Dios se recrea en tan graciosa belleza. A ti, celestial princesa, oh Virgen Sagrada María, yo te ofrezco noche y día, alma, vida y corazón. Míranos con compasión, no nos dejes, Madre mía, y danos tu santa bendición, que la recibimos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Ave María Purísima, sin pecado original concebida. Muchísimas gracias a todos ustedes por estar allí. Gracias.
Por esa sintonía, les pedimos que no se aparten y mañana los esperamos nuevamente para que nuestro Señor Jesús nos siga sumergiendo en su misericordia, que Él sea ese gran Señor que nos mira con ojos de bondad y con ojos de misericordia. Señor, en ti confío. Señor, en ti confío. Y estuvimos bajo la bendición del Dios de Israel, con la protección del Espíritu Santo y la dirección de la administradora Virgen María de Jerusalén. Feliz y bendecida noche para todos. Amén.